nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong Bareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyan pong aldaw nin Martes, Hulyo 1. Ako po si Henry Maceda, kay bako po si Jasmine Baluloy ngunyan na pagkaaga. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa satuyang mga paraan tabang. Nasa 14 dagdag na branches kan Mercury Drug sa Rehiyon Bicol, pwede nang tawanan guarantee letter kan DSWD. Propuesto kan LGU Ligao para sa rehabilitasyon kan Slaughterhouse, aprobado na kan Philippine Rural Development Project Regional Project Advisory Board. On-site inspection kang Legazpi City Smoke-Free Committee pinuna na para sa search for 100% smoke-free establishment. Sarong miyembro kan Communist Terrorist Group gadan matapos man laban sa mga awtoridad sa Masbate. Dating Negros Oriental Representative Arnold Poteves pwede nang makaluwas nin ospital. Impeachment Court piglalaoman na ma-convene. Sa Hulyo 29, mga bagong senator judges pwede nang manumpa. Department of Foreign Affairs ibinaba ng security alert warning sa Israel. Mga high-tech na ekipahes ibibida kan PNP sa pagbisita ni VP Sara sa Campo Crame. Ibang nasyon, US President Donald Trump pinatanidan ang Japan. Napapatawanin panibagong tarifa sa bagas. Paretang sports, Bohan Bogdanovic inanunsyo ang pagretiro sa NBA. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nasa 14 dagdag na branches kan Mercury Drug Store sa Rehiyon Bicol ang pwedeng taonanin guarantee letter kan Department of Social Welfare and Development o DSWD kan mga beneficiaryo kan assistance to individual in crisis situation asin ayuda sa kapos ang kita program kan ahensya. Ang GL sarong dokumento na nagdatao pigatao kan DSWD para sa mga beneficiaryo asin pigpapadara ini sa mga service provider kung sain babayadan kan DSWD ang serbisyo partikular na ang mga gastuson sa lado kan medical asin pagpapalubong parte ni kan mas pinahiwas ng pagpapaotob din programa para maparani ang tabang kan ahensya sa mga nangangaipuhan. Dagdag pa kan ahensya tangani makakuanin guarantee letter magduman sa nasa beneficiaryo o ang beneficiaryo sa pinakaharaning field office kan DSWD sa indang lugar. Hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Inaprobaran kan Philippine Rural Development Project Regional Project Advisory Board ang proposal kan lokal na gobyerno kan Ligao para sa rehabilitasyon kan Ligao City Slaughterhouse. Sigun sa impormasyon, maabot sa 55 milyon pesos ang kantidad kan proyekto na popondohan sa paagi kan lokal na gobyerno nasyonal hali sa World Bank kung saan may counterpart man digdi ang Department of Agriculture asin lokal na gobyerno. Maabot kan proyekto na magkaigwanin modernong pasilidad para sa mas ligtas asin malinig na pagkatay kan mga hayop basado sa national standards. Pig-aasahan na makakatabang ini sa pagmantinir kan kalinigan asin kaligtasan kan mga produktong karne, pati na ang pagprotehir sa salud kan publiko. Mientras na ang proyekto makikipagtabangan o mapapakinabangan kan mga parauma, meat vendors asin mga parabakal sa syudad asin kataraid na lugar. Hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Nauna na po ang on-site inspection kang Legazpi City Smoke-Free Committee para sa tauna na search for 100% smoke-free establishment. Sigon kay Smoke-Free Program Coordinator Portia Rogando, kamabutan kay ni namayng ganyar na makipagtabangan ang mga establishmento sa advokasya nagigibuhon ang 100% na smoke-free ang syudad ka Legazpi. Kung sa'y tinawanin doon na dai ini kakayanon kan smoke-free unit sana kay pan inintabang kan komunidad. Target kan komitiba na mabisita ngunya na taon ang 500 na establishmento kaibahan ng mga eskwelahan, government offices, barangay hall, terminal, as in hospital, mientras sa datos kan komitiba, sobra sa 40 smokers na ang natawananin libreng counseling as in brief tobacco intervention. Kung sa'yo inanunsyo kay ni na ang mga maabot mag-approve sa kang programa, bukas ang senang opisina pon Lunes sagkod Biyernes, alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Paretang ini, hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Gadanan sarong miyembro kan Communist Terrorist Group matapos manlaban mantang pigsirbihanin warrant of arrest kan pinag-ibahan na puwersa kan pulisya asin militar sa barangay San Carlos, Palanas, Masbate bandang alas 2 nin pagkahapon kan nakaaging aldaw. Sigon sa datos kan Masbate Police Provincial Office, namidbidan ang rebelde na si alias Wewe, 26 anyos, may agom para umaasin miyembro kan Sparrow Unit kan KLG South sa irarom kan alias na Manong. Si alias Wewe ang may pigahampang na kasong murder basado sa warrant of arrest na inisyo ni Honorable Judge Teofilio Baruga Tambago kan RTC Branch 49 Katayngan, Masbate kan Mayo 8, 2025. Sigun pa sa pulisya, nanlabanan suspect asin nakipagpalitan ininin putok sa mga autoridad. Mientras na dinarapa ini sa ospital, alaga diniklarar ining dead on arrival. Na-recover kan mga operatiba ang sarong kalibre 45 pistol na may magazine kung saan ipapasairarom ini sa pag-imbestiga kan forensic unit kan Masbate Police Provincial Office. Mientras tanto, nagpahayag po nin pasasalamat si dating Alcalde Jun Aguas sa mga Domingueños kasabay kan sa iyang pangapuda na magkasararo asin suportaran ang panibagong municipal administration. Sa iyang Facebook post, pinahayag ni Aguas ang sa iyang pasasalamat sa 6-year term na itinaw sa iya bilang alkalde kan Santo Domingo. Kinuwanan ni Aguas na yaon ang sa iyang bilog na suporta kay Alkalde Bong Banda asin Vice Alkalde Mark Aguas, siringman kan mga konsehal. Dagdag pa ni Aguas na maski wala siya sa posisyon, magapanagos ang sa iyang serbisyo sa publiko sa pagkasabing kamautan niya ang sarong matuninong asin mauswag na banwaan. Ginibo kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Bicol ang duwang aldaw na market orientation sa man ibang-ibang parte kan rehiyon kan nakaaging aldaw. Sigun sa ahensya, inatindiran ini nin 61 partisipantes kumpuesto nin mga fish vendor, tagsa diri nin mga pwesto asin mga personahes kan municipal agriculture offices hali sa Legazpi asin Tabaco City. Sigun pa sa BIFAR Bicol, tinutukan sa orientasyon ang mga pinagbabawal na paagi nin pagsisira, arugan paggamit nin pampasabog, pati naman ang fisheries administrative orders, arugan mga pinagbabawal as in endangered na klase nin sira. Sa ginibong open forum, pigswestyon kan mga personahes o partisipantes ang pagmukna nin mga inspector sa saudan as in fish landing sites, pati naman ang pagbugtak nin mga IEC materials bilang pagpagirumdom sa tamang pagmanihar. Mientras na nagkasararo man, ang mga nag-atindir kaibahan ang lokal na gobyerno, napakusugon pa ang pagpapautob nin mga ley para sa pangharaluyan na pag-alaga kanyaman dagat.
Oras Pilipinas, 16 minutos makalipas ang alas 7 nin pagkaaga, piging ganyar po ni Obispo Bong Bailon kang Legazpi Diocese ang gabos na ipagpadagos ang makusog na pagtubod sa mahal na Diyos. Sigon kay Bailon, mantinido ang pagiging welcoming as in mission-oriented community kang clergy as in laity para sa sarabay na pagbaklay na sinodal. Piging ganyar man kay ang gabos na i-renew ang commitment sa justice, compassion as in evangelization, partikular na sa mga TOs as in marginalized sectors. Ang pahayag kan Obispo may kinaaraman sa selebrasyon kan Diamond Jubilee kung sa'y nagpuon na ang preparatory phase sa Hunyo 26. Ang celebratory phase mapuon Hunyo sa Disyembre 31, 2026, mantang ang post-Jubilee phase 2027 sa 2028. Opisyal nang ipig-implementar kan gobyerno lokal kan Daraga Albay ang Municipal Ordinance Number 037-2024 na minataon in additional honoraria sa qualified officials kan Sangguniang Kabataan o SK. Sa irarom kan nasabing ordinansa, ang SK Councilors, SK Treasurer, as in SK Secretary, ang maresibinin additional 300 pesos kada bulan bilang extra compensation sa saindang dedikasyon sa serbisyo sa komunidad. Ang ordinansa na aprobaran kan Sangguniang Bayan kan Nobyembre taong 2024, mantang na aprobaran kan Sangguniang Panlalawigan kan Albay kan Disyembre 2024. Katakod kaini nagpahayag nin kaugmahan si SK Federation President Sofia Baldo kan Daraga Albay bilang lead proponent kan nasabing ordinansa. Ang mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal, masunod, magalipas lang kan mga patalastas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulita sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Mga
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Mga tugang, 21 minutos makalipas ang alas 7 nin pagkaaga. Padagos kitang unyan sa mga bareta niyato sa Lado Nasyonal. Kinumpirmar po ni Attorney Ferdinand Topacio, abogado ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr., na makakaluwas na nin ospital ang sa iyang kliyente kaya makakalawasan ng ospital ang sa iyang kliyente. Sa mensahe kay ni, ang dating kongresista nakakuanin clearance to be discharged hali sa Philippine General Hospital. Alagad may namatian pa si Teves na pagkulog kan tulak o abdominal pains. Matapos na maoperahan sa ibong kay ni, pigmidbid man kan kampo ang report na ini asin pagbabalik ni Teves sa kulungan sa Annex 2 kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Bicutan sa Taguig City. Piglalaoman ka nagkapirang mga senador na makakapag-convene ang impeachment court sa pagbubukas kan sesyon sa 20th Congress sa Hulyo 29. Sigon kay Senator Tito Soto, naglalaom siya na kung si Isay man ang matukaw na Senate President. Mapaapod din sesyon kan impeachment court asin dapat na maisalang tulos ang articles of impeachment para matauanin pagkakataon ang prosekusyon asin depensa na maipresentaan sa indang mga lado. In kaso umabot na ang Hulyo 29, asin na ipa nakakapag-comply ang Kamara sa kasuguan kan impeachment court, mangangapudan si Soto na magtalaan in schedule para sa pag-convene kan korte asin para mapuuna na ang impeachment trial. Hinagad man ni Hontiveros ang tulos na pagsumpa sa mga bagong senator judges, lalo na ngunyan epektibo na ang pagpuon kan 20th Congress. Ibinaba na po kan Department of Foreign Affairs o DFA ang security alert warning para sa mga Filipino na nasa Israel. Sigon sa DFA na dahil sa positibong developments, magiging level 2 na ini o restrictions phase na hali sa dating level 3 na voluntary repatriation. Inotang ikinaugma kan gobyerno kan Pilipinas ang kasunduan kan Israel asin Iran na magpautob ng ceasefire. Base sa datos kan DFA, igwanin 30,000 na mga Pilipino sa Israel kung sa kadaklan sa mga ini ang caregivers mantang 1,000 ang sa Iran. Siniguro kan DFA na sa indang babantayan nin maigpit ang kamugtakan sa rehiyon asin itataas ang alert level kung kinakaipuhan. Welcome kay Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III ang pagbisita ni Vice President Sara Duterte sa Campo Crame para personal na mahiling ang mga makabagong teknolohiya kan pulisya. Sigon kay Torre, pig-imbitaran niya si VP Sara na magbisita para mahiling ang mga makabagong ekipahes kan pulisya, siring kan drones, CCTV, body cameras as in high-tech na radios na pigagamit sa operasyon as in emergency response. Ang imbitasyon, iyon kasimbaga ni Torre sa nainot na pahayag ni VP Duterte na inapod na outdated ang pinakusog na police visibility o ang police sa kanto approach. Mientras tanto, posibleng matangkas daw sa pwesto ang tulong opisyal kan Philippine National Police o PNP kasabay na ang sarong Provincial Director sa Bicol. Sigon kay PNP Chief Police General Nicolas Torre III, padagos ang sa iyang pag-assess sa performance kan mga police officials kung matiner o salidahan na sa pwesto. Inisarong PNP Provincial Director na dain nagmumonitor kang hirokan sa iyang mga tao sa ground kung sain maski ang paggamit ng handheld radio day paaram ka na sabing opisyal. Katakod kay ni sa giraray na nagpatanid ang PNP Chief sa mga pulis na dai makakasunod sa iyang direktiba.
Sa saangatanan nin kaso sa Miyerkules ni Senador Risa Hontiveros si Michael Maurilio o alias Rene sa National Bureau of Investigation katakod kan pag-akusar na binayadan siya kan senadora nin 1 million pesos para magtestigo sa mga seryosong kaso laban kay Pastor Apollo Kibuloy asin inimbuelto sinda ni dating Presidente Rodrigo Duterte asin Vice President Sara Duterte sa kaso. Tinawan doon ni Hontiveros na apwera sa iba pang mga testigo nagkausama nin alanganin sa kaligtasan kan sa iyang mga staff an insidente matapos na isa publiko ni Maurilio an sa indang mga pangaran. Bilang patunay na daipinirit asin binayadan ni Maurilio, iniluwas kan senadora ang mga screenshots nin balyuhan kan mensahe kaini sa iyang mga staff. Sa screenshot, nahiling na magkasunod na nagpadara nin email si Maurilio sa senadora kan Disyembre 14 asin 15 taong 2023 asin nag-opresir ini kan sa iyang testimonya laban kay Kibuloy. Apera kaini, kabaliktaran man ang pigsasabi kan witness na binayadan siya para mag-utik sa Senado dahil ipinahiling man ni Hontiveros ang text message kan Pebrero 7 taong 2024 kung saan si Murillo an mismo ang nagahagad nin financial assistance para pambakal nin laptop asin makahanap nin trabaho. Sinabi pa ni Hontiveros na kung may nagtaonin bayad kay Maurilio, posibleng ang co-AJC. Ini dahil may mensahe sa inda si Maurilio kan Pebrero 22 taong 2024 kung saan pigukumbinsi siyang bawion ang testimonya laban kay Kibuloy katrokis nin dakulang kwarta. Oras Pilipinas, alas 6:27 nin pag-aaga. Bareta sa sports sa luwas kang nasyon. Kasabay si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Pinatanida ni US President Donald Trump ang bagong taripa kan Japan dahil sa daipag-ako kan mga pig-import na bagas hali sa US. Sinabi ni Trump na dakula ang respeto kay ni sa Japan, alaga dainin maako ang daipag-resibi kan Japan sa tao kan kakulangan kan supply kan bagas. Pangaduwa kaya ang Japan na pigsusuplayan kan US nin bagas. Matatandaan kan Abril nagpotob si Trump ning 10% taripa sa gabos ng mga ipig o importa na produkto sa haros gabos ng mga trading partners. Sa lado kan Karawato Sports, inanunsyo ni Bojan Bogdanovic ang sayang pagretiro sa pagkawat sa NBA. Sigun sa 36 anyos, nagdesisyon na tapuson ang 10 NBA season o ang 10 NBA season dahil sa iyang injury sa walang bitis. Namundag sa Mostar Bosnia asin Herzegovina, alagad nagkawat ini sa Croatia bago nagkawat sa Real Madrid asin nag-intra sa Zagreb asin Fenerbahce. Nanggana ini sa Croatia asin Turkish League bago nagkawat sa NBA sa Brooklyn Nets kan 2014. Nagbaliw siya sa ibang grupo siring sa Washington Wizards, Indiana Pacers, Utah Jazz, Detroit Pistons asin New York Knicks. Taong 2024 kanoperahan ini sa Betis asin nautro ini kan Pebrero kung kaya day nakakawat sa Nets. Igo siya nin average na 15.6 puntos, 3.6 rebounds, 1.7 assist sa sobra 719 career sa NBA games. Iyan ang mga detalyes kan bareta sa ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Sa mga baretang yan, aramon ta ang latest mga tugang sa kamugtakan kampanahon. Kasabay ang Pag-asa DOST si Ariel Samodio. Sa tuyang latest weather forecast mo yan na aldaw nin Martes. Puring namata ng low pressure area sa distansyang 650 kilometers sirangan kang Infanta, Quezon. Sa coordinates na 14.7 degrees north, 127.7 degrees east. Ang nasambit na low pressure area sa loob ng 24 oras sa baba pa man ang tsansa na maging bagyo. Alagad sa mga masunod na aldaw, dahil maninahali ang posibilidad na madevelopan ini sa sarong bagyo. Samantala, padagos man nakaka-apekto ang southwest monsoon sa Visayas, Mindanao, Central, asin Southern Luzon. And dahil man sa extension o trough kang low pressure area, kung kaya sa maghapon ang Bicol region, nilalao man na magkakaigwanin mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na halis sa timog sulnupan hanggang sa sulnupan ang mamatayan.
na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ugwat kan temperatura sa maghapon nilalauman 25 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:22 ngunya ninaga, masulno pa siya na alas 6:16 nin hapon. Alidigdi sa DRC Pag-asa, Ariel Samudjo. Mga tugang sa inupong nadangog ang DCGB Bareta alas 7. Nagsurat kan Bareta Jenny Balyaran asin Nicole Ann Gloriani. Kami po ang sendong naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ni po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Ang hapot, masunod na. Makalipas lang gani. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na.